Smile thought. Bon is thought thought mungkin per. Ada tak? Mana tanda sana ya? Still 070. So sunod boss kena yung ano? Trapol na kilig balay. Buo na to ng haligi. Kasi ka tura ko ano? Sa pagka, Jibilina. O ni pinakagahing kahoy guys, Star Apple. Gahin eh. Oh. Kuya ora ni guys glansang. Star Apple. Semua Star Apple nih. Wih, lansang. No, lansang. Apa jalan yang tahu ni mana? Pawan rat, no gun? Ready. Tablo itu pernah kau nak? Mulai barang, no? Tahu barang kau, no? Di mana lah? Ini pernah barang. Okay. Balik demi itu ilis ke Dina, ilis sami ke Dina guys kay nailan sang among gloves no logon kayo mahal ra kay ke Dina ni sponsor ra ke Dina kin saman. Muni muni mong kinakusgang helper dayo. So towards. Nari dari dari. Kotor nggak tombol bau. Baik. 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 Baik.